Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Hidayah Rohmianti, NPM 20060023, Prodi D3 Farmasi, Fakultas Ilmu Kesehatan Universitas Muhammadiyah Magelang. Pada video ini, saya akan mempraktekkan swamedikasi obat batuk di apotek. Selamat menyaksikan. Selamat siang, perkenalkan saya Hidayah, apoteker yang bertugas pada siang hari ini. Mohon maaf, saya bicara dengan Mas siapa? Nama saya Andi. Ada yang bisa saya bantu, Mas? Ini Mbak, saya tuh mau cari obat untuk adik saya. Ya. Dia itu batuknya itu berdarah. Ini nggak mau keluar gitu. Oh, berarti tertahan di tenggorokan gitu ya? Iya. Itu batuknya udah berapa hari? Batuknya kurang lebih 2 hari Mbak. 2 hari. Sama demam atau enggak? Iya Mbak, demam panas sedikit itu. Oh. Mohon maaf, umurnya berapa? Umurnya 5 tahun. 5 tahun. Terus selama 2 hari itu udah minum obat gitu atau belum? Belum sama sekali. Belum ya berarti. Bentar ya Mas, saya ambilkan obatnya dulu. Mas, ini saya resepkan obat untuk adik Mas, Anaconidin OBH, diminumnya 3 kali sehari sebanyak 1 sendok takar atau 15 ml. Ini sendok takarnya udah di dalam, dan minumnya itu setelah makan. Ada efek samping apa Mbak? Ini nanti efek sampingnya ngantuk sama mulutnya itu kering. Ya. Jadi nanti habis minum obat ini, Ya. Saya sarankan untuk istirahat dan minum air putih yang banyak supaya bibirnya itu tidak kering. Nah, apakah penjelasan saya sudah jelas? Jelas Mbak. Oh iya Mas, ini nanti apabila udah sembuh batuknya bisa disimpan di suhu ruang, dan apabila kambuh lagi bisa diminum lagi, tetapi nanti dicek dulu apakah sediaannya tidak berubah, warnanya tidak berubah, tidak ada endapan, itu bisa dipakai kembali. Tapi jika nanti ada endapan, warnanya berubah, baunya tidak sedap, itu dibuang aja dan tidak usah dikonsumsi. Ya. Jelas ya Mbak, tidak saya ulangi ya. Oh iya. Saya tadi, ini tuh obatnya diminum 3 kali sehari. Ya. Sebanyak 15 ml, terus ada sendoknya kan di dalam. Ya. Terus nanti adik saya habis minum ini langsung tidur, sama nanti saya suruh minum banyak air putih ya Mbak, biar badannya nggak kering gitu kan. Ya. Terus nanti kalau udah nggak diminum, bisa saya simpan di suhu biasa ya Mbak, Ya. di tempat biasa gitu, Ya. tanpa kena sinar matahari gitu ya. Ya. Sama jangan sampai jauh dari jangkauan anak-anak ya, jangan dimainin gitu ya. Ya itu Mbak. Saya kira Masnya udah jelas tentang cara penggunaan obat batuk Anaconidin OBH ini. Semoga adiknya nanti lekas sembuh dan bisa beraktivitas seperti semula. Harganya berapa Mbak? Ini 7.000 Mas. Ya. Ya, saya terima. Ini ya Mas, kembaliannya 3.000. Ya Mbak, terima kasih ya Mbak. Ya, sama-sama. Selamat siang. Iya, siap.